Prezidente José Ramos Horta lansa programa Dapur ba Povu hodi fó han hahán saudavel ba labarik sira. Serimónia lansamentu Dapur ba Povu ne'e realiza iha salaun Labe, Comoro, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Fevereiru tinan ne'e. Diretór Labe, Christopher Henley Samson, sente kontente tebes tanba Xefe Estadu bele implementa programa ida-ne'e kona-ba Dapur ba Povu. Tanba tuir nia, rezultadu peskiza ne'ebé iha katak Timor-Leste iha pursentu 48 mak afeta stunting, ema ho malnutrisaun, inklui moras maka'as sira seluk. Nune'e Prezidente Repúblika hahú investe ba labarik ki'ik sira, prepara ai-han saudavel liuhusi Dapur ba Povu, oinsá labarik sira bele hetan nutrisaun di'ak. No Dapur ba Povu sai mós hanesan programa prinsipál Prezidente nian iha Palásiu Prezidensiál, no programa ne'e hahú ona fó hahán ne'ebé di'ak no iha nutrisaun ba labarik no inan isin-rua sira, inklui inan fó susu sira. Ha'u nu'udar Diretór Ezekutivu Lalenon Ruma Hotu sente kontente tebes tanba Prezidente da Repúblika bele implementa ninia programa kona-ba Dapur ba Povu. Tanba wainhira ita ko'alia kona-ba stunting, ita ko'alia kona-ba stunting katak agora daudaun tuir rezultadu ka peskiza ne'ebé iha tiha ona, katak Timor-Leste iha pursentu 48 kona-ba stunting. Ema ne'ebé malnutrisaun moras maka'as tebes. Tanba ne'e, Prezidente da Repúblika komesa investe iha labarik ki'ikoan sira, oinsá sira bele hetan nutrisaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e maka Prezidente da Repúblika implementa Dapur ba Povu. I Dapur ba Povu sai mós programa ida prinsipál Prezidente nian, ne'ebé iha Palásiu Prezidente komesa ona fó hahán ne'ebé di'ak, ne'ebé iha nutrisaun ba labarik ho inan isin-rua sira, ho inan sira ne'ebé fó susu, kuaze 300 resin loron-loron. I Prezidente komesa oso implementa programa ne'e iha Hera, ne'ebé alin sira ki'ikoan sira ne'ebé iha ne'ebá, loron-loron Prezidente fó hahán ba sira husi dapur Prezidente kuaze 200 resin. I enkuantu iha Lalenon Ruma Hotu, ita-nia estudante ladún barak, ita-nia estudante iha de'it 100 resin. Tanba ne'e maka Lalenon Ruma Hotu hakarak agradese ba Prezidente, tanba bele implementa programa Dapur ba Povu iha eskola kindergarten ho primária Lalenon Ruma Hotu. I tanba ida-ne'e ita bele haree esforsu ne'ebé Prezidente halo daudaun ho nia ekipa tomak, oinsá sira ne'ebé servisu iha kantina ne'e bele prepara hahán kuaze 700 kada loron. I dala rua, to'o tan dala tolu, loron-loron, hodi oferese. Tanba ida-ne'e, Lalenon Ruma Hotu sente orgullu, sente kontente, tanba ita sai hanesan resipiente ida ne'ebé Prezidente da Repúblika konsidera katak labarik sira ne'ebé eskola iha Lalenon Ruma Hotu, i sira merese hetan duni ai-han ne'ebé di'ak, nutritivu husi Prezidente da Repúblika. Ne'e kompromisu Prezidente nian ba estudante sira wainhira nia bá tuir graduasaun estudante sira tinan kotuk. Maka nia promete katak tinan ida-ne'e, Prezidente liuhusi dapur Prezidente nian sei fó hahán ba estudante sira. Ohin realiza programa ida-ne'e. So, Labe, la iha buat ida atu hatete ba Prezidente, ha'u ho estudante sira só dehan obrigadu wa'in ba Prezidente da Repúblika, ne'ebé tinan kotuk promete atu fó han ba estudante sira, tinan ida-ne'e realiza daudaun. Enkuantu asesora Palásiu Prezidensiál, Iram Said, informa, objetivu husi programa Dapur ba Povu ne'e maka atu fó nutrisaun di'ak ba labarik sira, tanba bainhira labarik sira konsumu hahán ne'ebé saudavel no fresku, sei fó nutrisaun di'ak ba labarik sira. Nutrisaun ba labarik ne'e, Prezidente nia prioridade ida. Nia hakarak ema nasaun tomak, labarik sira tenke han saudavel, han fresku, tanba ema dala ruma ami iha uma ne'e han baibain de'it, dala ruma nutrisaun la iha, Dala ruma uza fali sport ruma iha la di'ak kona-ba labarik sira, masako, kecil. So, iha programa ida naran Dapur ba Povu, iha komesa agora, tinan ida liu ona, iha Tontina Mata, Palásiu Prezidente. Objetivu kona-ba labarik sira tenke han saudavel. Tenke iha nutrisaun, han iha fresku. So, Tontina Mata halo ba prioridade Dapur ba Povu iha Prezidente nian. Kona-ba tein loron-loron, han fresku, han modo, han protein, ida-ne'e mantolu, dala ruma manu, dala ruma tahu tempe, iha oin-oin. Sampai ida ba iha la iha, la muda iha nutrisaun. Nutrisaun ne'e tenke iha. Ami han lokál, presiza boot barak iha Timor-Leste iha laran, ami uza fali modo, uza fali. Dapur ba Povu iha Palásiu Prezidente ida, segunda iha Hera. Hera mós ami iha Dapur ba Povu Palásiu Prezidente 350 labarik sira han. Iha Hera 200 liu. Agora iha tersa, third, iha Labe. Ema iha 100 liu, labarik sira 112, karik ha'u la sala. Loron-loron han, labarik bele han iha ne'e. Objetivu ha'u hatete tiha ona, tenke han saudavel. Tanba ida-ne'e prioridade Prezidente nian hatudu governu ka, ema seluk ka, oinsá bele tein lokál, oinsá bele han saudavel, la presiza boot barak, simples de'it, ne'ebé tenke han fresku. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.